ungazoyijona njalo mndasa ndiyazi. Yeah jikancinci right round yonke ize livele ifike ingene. Mistake iba lapha ke kwabantu. Yo anyibilika le rama ngo betwalila ngomsi bakapha kumfethu nje bandla ajiya hayi hleli zasetshenziswa le rama elingaziba ngamanzi hleli ngiyayivatha nomfithatha phezana ibona libika uDerek Oh ikubani wona beke yapha umfitha lo afikayo umzi awunyana nespace ukhulumayo small engathi ucakamela ilanga nje okanye semthunzini ngokubanjwe ifiva ngoku ayisuka kho yakho wena mama ikazundiyeka le fiva molweni nani yo jiswa ngeleno ndiyinxibileyo apha kodwa small le Ellen Keefe ethu because network range ungabona kweli cala lapha right sendizisondezile zabhozo shona ndiyithoke bese left ke ngoku kwale 1212 si time kubani ozoyilanda phezantsi kabo usho Derek ujama kasijadu kubungilash ejama izapha jama inomtheru right izapha mntakwethu umzala wami wena hayi bendikhe fona wathi uPeter ukwapha oh yenomtheru shota ngetalk range wena sicela usiboleke italk range ndifuna utalk bopha egazi ulanduka kanazo isto ulanduka umadala kanazo italk range akanayo ngicanga abantu bonke bazozama yilani kwabhuja badla ngizama bethethe bona okay bo ukuyibona kabe kumsiyela ngokwa ngakho nemoto basiye phayane usimgqaqanisele kahle bra basicela siboleke nje siphinze ibuyise kwalapha ngoba ubufona into se-workshop walonzeka nobhenele kuye qayo yase imoto ingekhoyo ngoku kodwa man le nto mntu sifaka le nto ke le top yabo sizibophe ezibhothi zisondele sibe sitime sithini then siyazi ba xa sekufika italk range siyathoka once off yabo ayingayithi caba izoba into ecaba sima ngayo le ndibane into masibenge sijointweni ejama ngicela phathe idawele eyi1 fethu apha ikhona ingxaka apha esayilungisayo intoni andikhwazanga nditheze amathumbi akho nakaze netawudawele pha sucuba inzipho mfondini zenyawo 11 the ilahle pha somejarisha ngayo ayomi lonto kuchisa ayomi andenza umuntu obomvu ngoku yo isemotweni le njini phuthe ayisuzu yachisi la ekeva ngamkhwaza yo isixhosa fondini wathini uzimamela uRico bethe zamathaya zasemathandweni awuvalelanga ngegapha akahlelana nontombazana apha uba uhlele nontombazana uyagxothwa apha nditsho kubo kaloku
hayi kodwa mangiza nawe rani ngiyamxelela uze nayo apha nini ebule iphindi ya asho uba hayi ngafika ixesha elithini iphindi ihamba ayokuphi uhlalisana cha usho njalo afuna uhlalisana akafuni njalo khala uzoleka wa ayicaba nini Ntshebe uthi Ntshebe chisa kangaka ayeka mina okay nocela ligesi ngomatshi sayiphungula ngomatshi azophinde ijonge ukuthi njani Induze ngaba nini apha eqaleni lapha. Yasibona ibonile dawo bayenza njani pha yonke overlap apha kancane ifike pha icabe xa yayifakwa ifike ayapressa ncamo yachabe wacingile namanzi oh that's why la top gasket affectekile pha and ifuneke top ihlale phezulu kwayo straight uthi xa uyithoka ihlale ncane Ayathoka ngasibini man. ndazi le nothanda yakho undibiza eligama ndilifuna Uveza ID ukundibiza yakho eligama ngubani igama lakho? Uveza ID yakho. andiyiphathe lo ID ndiyamna ID mna tatakhe uthi ngazibini wena xa ndikubiza ndithi siphesandi apha Ungasibini noma ungatsho lelang. Lang. siphesandi kanti ndizibuza pha egadini hayibona uthi kula ita uthi xa ithethe ne-radio nazibizwa kuba isiduko sakabizo uyakhuza xa bizwa nasithi yho wazi nelo utsawaseni bese i-research Ubuza pha kumlombile la mntana. yabona ke le ingena kakuhle bo le yani bifike yahlala apha yathi kanje Utabazi yandazi yalo ngazi ngqa utabazi. Kokafundela ubu traffic umlombile ndibanjwe bye lo bye. abheka ngeni hey yabo yafika yahlala pha yangena yafebo yafika yahlebo into ifunekayo ke le nalapha ngoba le dawo la ihlelanga phayana uzayibona ikho right ngexesha ubona ngathi nyusa temperature ubona ba ayidibanisi contraction ubona ba jo khona umoya ohamba apha yenza into eziningi khona umoya ohamba apha wanya amanzi ya mix yebo Dize small Small seku right hapo. Yamntana mboyifaka. yona nto yena iklina nantsenge okuphungula umhlaba lo esithenga phambi sikule van sasi right andithi sasi right nesasiphezulu Yeah, it's right, zombie. okay uyangcola uta endi yo kokwata endi wantu apha siphesandi echama ubani igama lakho ke sonoma sikubiza esiduko kwedini Mancane. mancane mancane hey yep le boom guys Lenza ifaka kwitomati. ite yadi ngumazenzele nje hayi ngathi imbileni boom Yonke ibhomu ngumazenzele nje. hayi kodwa imbile ngathi yenza amaxhego akudala ambothenga hurricane tax Soze. ngoba Hayi ndiphambene nawo mna. athi hurricane tax komntu bekubuza apha ndoda uyandazi ndimixa ke Khosholo Funeral Services. no utatako uzobeka futhi pha eqhuba la van sidudla yo
Umbona uthanda xa iphatha ubhaka esikolweni. Awukaboni into wena. Ayizuba njani Rick? Iyabulisa ubonga fethu. Ngeke nobonge lapha. Ayabulisa ubonga kodwa nombuzo omkhulu. Ngibonga wapi lo? Bonga wapi sibhiza apha fonini. December ngofonini. Siyalungisa ngoyi-axe ngosilungiselela i-axe ngo. Iright izane lapho fethu. Axe phezu kwenye. Usibona kubi khori usibona ifayitile 2.8. Ahlale kuyalale kuyo guys, wohlamba cha. Ahlale emgaqweni. Yephi into zombeka kuyo zombe. Umthume dodre ekhanda. 10 hours. Umthume phi? 10 hours. I-clash plate, ilento i-clash kit izaba khona pha i-sleeves zonke into manje izibhale toolbox. Abantu azakumisela yona izibhakubhako zikhona ebag. Abantu azakumisela yona abantu ushota ngawo. Ungena phansi kwayo yapi izapha. Amboyifaka mfethu ngokulate ngo. Kulate ngomntana mayizokwenzana wena nanto balekile. Sula. Asifani njani? Jonga le inofo. Sula nje apha ngaphezulu wena ngwana. Yo, inkosi. Bambe ebhoti uyi. Late ngo. Ya kodwa igqoka izitatsi yenza ngokwakhe usimona. Kodwa yonke into mnibe emotweni. Ndikayeka lokhu mna. Uyiqhele noceba uzoyeka uphambene. Ndiyayeka mna once uphambene guys. ndiyayeka. Guys uphambene lo Simon. Ndiyayeka mna. Yeka ntoni? Breakdown. Phambene. Sele becale right guys esifuna simbe kulo. Lena se uzawuyeka athi uyaphi unethemba laa nto engafunda. akala ka pay slip. Uthi uyaphi? Basiya. Awufundanga nje phone basiyapha. Yo, ay. Uyahasla lokho wena masiyapha. Ayo rich kid wena masiyapha 14. Asiyapha zokugqibezela phatsho mama. Le drinks ibeke apha guys. Ufundile ke masiyapha. Masiyapha 14. Imali oniphendula. Yo. Uyajonga uba abantu bathini. Ayifundile ke. Ufunde wayityekeza. Asiyapha. Guys, bathi salanga sodwa lokho iza ngapha. Yeza ngo. Hayi, sayenza lo nto lo. Yo. Yo, ethu. Hey. Ubona nazi idawo lebo. Ihlale ngayo le. Ndawo le top. Gasket ku left. Ngingapha ngo right ubhalwe pha. Uzozaza izinto lapho kufutshane kum. Uma nofika nje manje uzokhanda. Hayi. Athi nokhandela abantu. Denzeza sekhaya. Bayahluphana ekugcineni. Hayi. Xa ndiyazazi ba ndonqena xa ndithemba ngqona. Manje nento enzayo manje manje futhi. Ndifumana ubona. Wena lo udube na stress ngathi. Ngihamba ngi-live lo. Okay, cause netop ke mnta wethu. Sishiye pha? Nansi apha ezantsi kuwo.